Oh, jej. Happy Mājro Day. Happy Mājro Day. Iọkwe ñan aolep ro rej alwōje live jān Village Spokane. Juon iaan bar ko me rej buñbuñ tata ilo Spokane. Ekwe eñin ej kōjeṃḷọk raan in Mājro Day, raan āliktata in. Im ijeḷā ke ro rej alwōje im ro raar jab pād ilo iien in, āinwōt naan in iọkwe ñan kōmwōj kajjojo jān ḷōḷḷap in jiljino ilo jea in. Ḷañjoñjoñ ro me liktak in aelōñ in. Wōt eṇ me rej ba wōl kañal ilo Mājro. An jejjo jujuri. Ekwe, naan in rej iiet wōt, lewōj wōt iọkwe ñan ro raar jab kobatok rej poub kōn poub ko aer me āinwōt an meḷeḷe me jeban eḷḷā ioon. Ekwe, lewōj wōt jeraaṃṃan jān kōmwōj kajjojo. Ṃoktata. Eñin ej ṃōttan aḷap ro an Mājro erraṇe. Wōl kañal. Raar ñak elōñ wōl kañal ak kiiō rej jeḷā. Iọkwe, iọkwe. Jeraaṃṃan ñan kōmwōj aolep. Ṃōttan aḷap ro, aḷap ro, aḷap ro jota. Tokon jo. Oi, obrak ije. Obrak wa. Jikin wiaat tōkōt eo. Ñe koṃeañ ejjañin wiaik tōkōt, ekwe eñeo jiiō, jiiō rear, eñeo rear. Ñe koṃeañ ej reitok jikin kōnnaan, eñin. Ñan likao ro me rej kar kōṃṃani jālele ko, ñan rainin jaḷaḷ an Mājro. Ekwe kar lete kein kōmālōtlōt. Ak kiiō ilo jet raan in rej jab maroñ wia, rej jab maroñ afford e kabōjek. Ak Elōñ rice im bao ije rej jañin mat bao ke. Im emaroñ ke jino kōmat Jālele ke, elōñ ke likao jakani. Wa eo ṇe. Wa eo ṇe epojak. Ekwe, eṃōj an obrak ije. Rej kōṃṃane champion ko an kōrā, softball. Im ñe ejeṃḷọk. Rej jino kōṃṃane raffle. Eobrak ije kōn armej. Keememej raan eo, closing ceremony enaaj kōṃṃan kiiō. Ebooḷ jikin kabwajat. Aolepen jeorḷọk, teen aolepen. Im joko. Oh. Eṃōj an mour ilo first base, ilo second base, im barāinwōt ilo third base. Team eo enaaj jelōt bōktok bōtta. Wūlka Girls, pitcher eo ej ḷōmṇak kake. Eñin im jotok. Deñdeñ, eñin elōñ wōj. Eṃōj an jok juon. Eṃōj an bar ilọk juon deḷọñ ñan team Lijelbabub. Im eṃōj an obrak base kein. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok. Score kaṇ ikōtaan team Lijelbabub im team Wūlka Girls ej ba aer kōppelpel. Relukkuun epaake doon. Oh, to jān jeṇe. To. Thank you. To bwe kwōn ilọk jorrāān. Ilo tōre in umpire rein rej jab bōk meḷeḷe, ko ba ijin coach rein rej lukkuun ḷōmṇak kake bwe kiiō ilo tōre in en bōk juon game elukkuun kōppelpel. Okay, scorekeeper. Score ṇe ṃōk. Scorekeeper. Eṃōj an mootḷọk ilo game. Hello. Elōñ aebōj? Jeḷā kuṇaer. Jijañu. Ñe maroñ. kepaak tok customer service. Elukkuun ḷap aikuj kōmeañ ilo tōre in. Eawa. Glenn, kwōpād ke ijo? Aḷap Glenn. Kwōpād ke ijo bwe elōñ ej karreoḷọk tiket. Jouj im ṃōkaj bwe ebuñḷọk. Kōjeañ epaake awa ṇe me rej ba quiet time. Im kōjeañ ban kōjañjañ, kōjeañ ban le speaker. Kōjeañ aikuj ikōt men e kiiō. Ilo kautiej irooj ro im lerooj ro im aḷap ro an Mājro im aolep ri Mājro. Ilowaan ṇe juon in enaaj roll men e. Ekwe, eṃōj an roll men e. Let the raffle begin. Jidik wōt itōn aṃ play e ak kōjeañ kabōjrak eō, ekōṇaan nabōj tok.